Khabai khokbai lam sokgo BJP CPIM yakare phainai rokno khabai khokbai lam sokgo bobagrani hamjak manok phainai rokno khabai khokbai lam sokgo bobagrana hamjagai khabai khokbai phainai rokno lam sokgo bobagra ayok lokthau bobagra ayok lokthau bobagra ayok lokthau Ready. Black hambai tini social media takut berkurono sing tini Purbo Singpara Raima Panchayat ni Purbo Singpara ni kini 3 poribar bobagrani khanchana hamjagai bobagrana nahari porok hamjagai pheka sing borokno khabai khobai lam soko buskango tini jati do ha samung tangkhani bagai Greater Tripura ni Triprasani puri do borok ni bagai bobisur ni bagai sing Ohani bagai samung tanah ni borok Kailejang, borona sing khabai khubui lamsogo, tebo je phaimani tongnai takhuti bukhurona basang, koyo borok bo phaimani bagai, jate